Nyob zoo, kuv coj hnub no kuv coj nej mus saib neeb no yom. Neeb mas loj tag tag li no, tus neeb no na. Kuv tsis paub tias nyob yus tej yus chaw yus twb tsis pum neeb loj mus nuav li na yom. Tab sis tus neeb no loj tag li na. Xyov lawv yug tau puas txog xyoo no tus neeb no na, tsis paub tias nws muaj hnub nyoog puas txog xyoo li na. Es loj heev li no xwb. Loj tag tag li os. Tsis paub tias tej neeb no nws puas muaj dlaab li yom. Yog leej twg paub los yeej qha kuv thiab na, kuv tsis tau paub dlua li hos. Tej neeb no xav puas muaj qhov ntxwg nkaus, puab has tij laug has tas cuaj lub qhov ntxwg ne yom. Puas yog hov a? Ces tiam no yog neeb xwb nws tsis yog zeej na yom. Loj tag li, loj tshaaj plawg li os. Tus no los dlawb paug dlawb dlaaj, tus no dlub nciab tus no.